Ken Bangsar. Ni Hilario ken Imelda ken tekkan ti maysa nga anak nga agnagan ti Bangsar. Saan na nabaknang ti pamilyada, gapot ta makiapapit dalaeng iti lugar da. Ket numan pay kasta, saan ang nagkurang ti ayat ken pamagbaga ken ni Bangsar. Ni pasagepsep pay kanya na ti patek ti ayat, pamilya ken edukasyon. Nagawid di Bansar ket nakita na asin pang petmeten dananang ken tatang na. Dagos ngay nayaban na ni nanang na amapanda kitain ta inyayayam da. Nagsaon ni Imelda ken kuana. Abuos ken itlog dagitoy. Nananam ken naimas daytoy. Kalpasan na, dinamag na nunudtoy tinakakitaan na kadaytoy. Into do ni Bangsar tay kayo ti mangga. Binaon na nga rod ni Bangsar, apartakan na nga ayaban ti tatang na taag dukdukda ti abuos. Aldaw tinaglabas, napan nagsarak ni Bangsar ti balay ti abuos kalpasan ti panagbasa na. Ado dagiti nasarakan na ken naragsakan unay daytoy. Inayaban na ni tatang ken nanang na amapanda dukduken. Indeed, the story celebrates kindness, family, friendship, and love. Above all, it gives a moral that reminds everyone that small creatures can have a big impact and that by working together, great things can be accomplished.
dagiti panbanda. Iti barupong na pagmarayan ang saysayasan. Tulturod na na imas na niligligay, kay kayo magpakirbak ng miket ng ay. Ligaya kayo, mabariya ka si Tay Paluti. Sa Ginoo turungin ni ada mairarami, kuya akan ka na yung gait ka malapit, lapag ng nakapaswaling kami ang taksi. Banda, pinapupot, pinakapasya, talang tuong, naupong na dalos, makabakiran, tayo lang, para lupoy talo na pagbiyagaan, kahiling di puso, marmatangay na Banda, pinapupot, pinakapasyahan, talang tuong, naupong na dalos, makabakiran, tayo lang, malayupot ang talo na pagbiyagaan, kahiling di puso, marmatangin ka ang susungalan. Banda,